Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 12 tarík Agost 2023. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Rohingya bot dhufi giyói de híanottú lac faa giyé aró 13 zonor. Bangladecót Rohingya duk duniyaré daháibálla ham goré Rohingya fotó maraiya ókkolé. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Bormar doijjar dháke Rohingyar bot ekkán dhufi giyói de híanottú aró 13 zon Rohingyar lac faiyé de hían zana giyé. Rohingyar lac hín gelde bicibbar faiyé de hían zana zar. Rohingyar bot hían Aikabor dhákottu doijjat dhufi giyói bóli local mediaye hoór. Añctho zon Rohingya zin bot híanottú ziyata basi aái faijjé hínoré gereftar gorí Aika fulic stecónot loi giyói de asé. Gelde Agostor 6 tarík 55 zon Rohingya ókkol bot loi doijjar lami Malaysia zaibálla saiyé de héçe bot hían doijjat dhufi gilgói. Rohingya hín Malaysia zaibálla saiyé de héçe doijja bicí gorom ónor zoriya bot hían dhufi giyói bóli local fara zimmadare boyan diyé. Bangladecór Rohingya kempot bicí mahér refuji fotó maraiya ókkol asé de híne duniyat nizor kabiliyoti zoriya Rohingya duk ókkol dahá de hían zana giyé. Rohingya fotó maraiya híne ehón kempot hánar homi zoriya Rohingya ókkol hoilla dukkót hín dahár, ze WFP ye Rohingya racon ókkol homai diyé de hían dahá zar. Bicí Rohingya fotó maraiya ókkole nizor zindigit fottidin ki soler hínor fotó mari social mediat tuledde asé. Duniyar bekkúnottú dhoóñr refuji kempot Rohingya ókkol fottidin keéngorí zindigi gorér hín fotó zoriya duniyaye saát faredde asé. Gelde 1970 lóti Rohingya ókkol dhoilla boilla nizor decót zulumor cíkare Bangladecót aá cúru goijjíl, zere gelde 2017ot Bormar zalem militariye Rohingyar uore jenosaid goijjíl de asé. Bicí Rohingya ókkol kempot dhoóñr ói guñça zindigi kempot haçai felar, zere kemp ókkolot zor boiyar de tuáñ loi Rohingya ókkol hámica duk fa de asé. Aññí nizor fotó zoriya añár koumor awas ókkol duniyaré fúnaito sai bóli Rohingya fotó maraiya uggúaye boyan diyé. Rohingya Yasin Abu Munabe gelde 2017 lóti Rohingyar fotó ókkol mobail loi mara cúru goijjíl, zeçé híbattú ehón kemera asé zibá loi híbaye fotó tulé. Aññí Rohingya tehzib adde fottidinor Rohingya zindigir fotó ókkol tulí, zeçé aññí aró kuduroti mosibot iyé kempot kissú óile hínor fotó loi bóli Rohingya híbaye boyan diyé. Ar híbar hotá mozin Rohingya ókkol nizor hotá duniyar muúntu hoódde hían sóiyi, zeçé honikka nohoilé Rohingya ókkoloré duniyaye foórai felaibo bóli hoiyé. Héndilla ar uggúa Rohingya Sehat Ziyaye yó gelde 2017 lóti mobail loi foóila Rohingyar fotó ókkol lowa cúru goijjíl de asé. Rohingya fotó maraiya híbaye UNHCR de Spanish artist David Plaza loi mili Rohingya magazine uggúalla ham goijjé, zeçé magazine híbaye Rohingya fotó maraiya ókkolor hotá hoiyé. Gelde 2021ot foóila magazine híba neeli ehón UNHCR de Spanish embassy ye Rohingya fotó maraiya híbaré fund di sáat dedde asé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor uore hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter oré yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.